You are most welcome in one and another episode of Glossary and Notes, which is as follows. Imbrangle, E-M-B-R-A-N-G-L-E, imbrangle. Imbrangle is a verb transitive and the synonym of imbrangle is confuse, C-O-N-F-U-S-E, confuse, confound, C-O-N-F-O-U-N-D, confound, perplex, P-E-R-P-L-E-X, perplex, entangle, E-N-T-A-N-G-L-E, entangle, embroil, E-M-B-R-O-I-L, embroil, discompose, D-I-S-C-O-M-P-O-S-E, discompose, disorder, D-I-S-O-R-D-E-R, is disorder, commingle, C-O-M-M-I-N-G-L-E, commingle, implicate, I-M-P-L-I-C-A-T, implicate, involve, I-N-V-O-L-V-E, involve, उलझाना, किंग करतब विमूढ़ कर देना, घबरा देना, गड़बड़ में डाल देना, फंसा देना, चक्कर में डाल देना. The next word is embroil, E-M-B-R-O-I-L, embroil. Embroil is a verb transitive and the synonym of embroil is involve, implicate, complicate, entangle, confuse, confound, imbrangle, imbrangle, I-M-B-R-A-N-G-L-E, imbrangle, as well as E-M-B-R-A-N-G-L-E, imbrangle. Enmass, E-N-M-E-S-H, enmass, disorder, D-I-S-O-R-D-E-R, disorder, muddle, M-U-D-D-L-E, muddle, disturb, D-I-S-T-U-R-B, disturb, intricate, I-N-T-R-I-C-A-T, intricate. हिंदी में अर्थ होता है झगड़े में शामिल करना, झंझट में डालना, उलझाना, विचलित करना, गड़बड़ाना. द नेक्स्ट वर्ड इज इमिसरी, E-M-I-S-S-A-R-Y, इमिसरी, गुप्तचर, भेदिया, हिंदी में इसका अर्थ होता है. एंड द सिनोनीम ऑफ इमिसरी इज गेट अवे, G-E-T-A-W-A-Y, गेट अवे, एजेंट, प्लॉटर, इन्वेस्टिगेटर, गो बिटवीन, मीडिएटर, एम्बेसडर, A-M-B-A-S-S-A-D-O-R, एम्बेसडर, मैसेंजर, इनवॉइस, स्काउट, S-C-O-U-T, स्काउट, हेराल्ड, H-E-R-A-L-D, हेराल्ड, डेलीगेट, D-E-L-E-G-A-T, डेलीगेट, कुरियर, C-O-U-R-I-E-R, courier, emotive, E-M-O-T-I-V-E, emotive. Emotive is an adjective and the synonym of emotive is impassioned, I-M-P-A-S-S-I-O-N-E-D, impassioned. Sensitive, S-E-N-S-I-T-I-V-E, sensitive. Sentimental, S-E-N-T-I-M-E-N-T-A-L, sentimental, moving, passionate, P-A-S-S-I-O-N-A-T, passionate, controversial, C-O-N-T-R-O-V-E-R-S-I-A-L, controversial, delicate, D-E-L-I-C-A-T, delicate, heated, H-E-A-T-E-D, heated, moving, M-O-V-I-N-G, moving, pathetic, P-A-T-H-E-T-I-C, pathetic, touchy, T-O-U-C-H-Y, touchy, emotional, E-M-O-T-I-O-N-A-L, emotional. हिंदी में अर्थ होता है भावोत्तेजक, भावनात्मक, भावपरक, भावुक, जोशीला. द नेक्स्ट वर्ड ऑफ दिस एपिसोड इज इम्पैथी, इम्पैथी, E-M-P-A-T-H-Y, इम्पैथी. दिस इज अ नाउन एंड द सिनोनिम ऑफ इम्पैथी इज अंडरस्टैंडिंग, U-N-D-E-R-S-T-A-N-D-I-N-G, अंडरस्टैंडिंग, कॉम्प्रिहेंशन, C-O-M-P-R-E-H-E-N-S-I-O-N, कॉम्प्रिहेंशन, सेंसिटिविटी, S-E-N-S-I, T-I-V-I-T-Y, sensitivity, compassion, C-O-M-P-A-S-S-I-O-N, compassion, sympathy, S-Y-M-P-A-T-H-Y, sympathy, pity, P-I-T-Y, pity, tenderness, T-E-N-D-E-R-N-E-S-S, tenderness, tadanubhuti, paranubhuti. This the last word of this episode is empirical, empiric, E-M-P-I-R-I-C-L, empirical, E-M-P-I-R-I-C, empiric, adjective. The synonym of empirical is experimental, E-X-P-E-R-I-M-E-N-T-A-L, experimental, observed, O-B-S-E-R-V-E-D, observed, practical, pragmatic, P-R-A-G-M-A-T-I-C, pragmatic, applied, concrete. इसका हिंदी में अर्थ होता है अनुभाविक, प्रयोगाश्रित, अनुभवजन्य, अनुभवाश्रित, अनुभव सिद्ध. दिस इज ऑल अबाउट टुडेज ग्लॉसरी एंड नोट्स. थैंक्स, रिगार्ड्स.